Trapped in circles. Listen. Got my hands up in the air. Surely I am aiming high. I've been flirting with success. Been the apple on my eye. I've been trying to have it clean, but there's obstacles. Hello, ladies and gentlemen. I'm your host, Udumza Utumsano Koyano Bambukhela Utangano Ukhasulona. Yeah, man. It's another episode. Yene Full Podcast Sports Edition. Before singing and sithetba sihlena bani namhlanje, we just want to thank abantu that have been with us, throughout 2025, supporting us, as a network in a full podcast, reaching 7,000. I think we on 7.5. We're chasing 500 or 8,000. Shotang 500. If you get 8,000, so besicela ke abantu basincedise man basubscribe nabo babukelayo. Also just to clarify, kune misunderstanding abantu I think they don't understand. We have a page at Sports Edition. I think people should go there because that's where most of with the sports, everything goes in there. So besicela, go to that page in your subscribe. Oh, thina sikho kule food. Indabona lokune food ngaba braba thetha ngamachela. So abantu so that they get to understand the purpose and ezinye izinto basihamba njani. And now eboba i-guest yami namhlanje ise iqhashumbili surprise yabo. Wathetha. Yeah, but today on the last episode yaga 2025, we joined by a legend. Savala. He's no longer a friend of the podcast. He's part and parcel of the podcast. He's one of us. He's one of us. The big man. It's a pity bezathi kadlala ngoma yakhe. Leyongela meva weno meva tole anguno meva hello la ngoma ya uyizwe kayidlale Orient uyizwe kayidlala ndiyazi we joined by Xolisani no meva ndongeni kube nguXolisani ithi ngoma no meva ngixole no meva yahlaba so nekucela uxolo wasp no meva lanti imnyama iyahlaba ihlungu ngalaxesha wathi no meva ushekile wathi no meva kayisichoka ayithi no meva wena ucela uxolo so nguwe ke ngoku uyabeka otherwise Grootman bra ya siyavala podcast yokugqibela yokukhona mna abakhona bazawukwata episode 1 ka Sports Edition channel entsha kayivulwe nguye ephinde yayivala for lo nyaka yini yabo ilento dithi season 1 is not a friend a podcast he's part and parcel ya le podcast kasi the punch uthi vase uthi chep so season qale ngami evala ngami like season 2 next year no samvulana ngawo no next year ngophanda anda yazi uphanda uphuma namhlanje uphanda kaloku uzovula yena season 2 okay babuya nalamabhandi wakhe akazofumana nje SA funa udefend kayi-focus be yakho uzayiphatha lo mhlaba bawuwinile mna ndiyabala wena ngubani so bawuwini ndiyazi hey nguluwa uthi kanjani andiyano nje ubukele boxing ngomso imali yakho iphi imali yakho iphi kum if besinobeka ibetting apha ungabeka kubani imali yakho uthi uyajonga i-odds bazikweliphi icala zikweliphi icala ndingajonga i-odds andithi nithi uba anithi C ithi uba bekuthiwa siyabhetha masiyeke lo jonge odds asikho kwezinansi betting company ase betting side ola mbhejo lo wasemtenzana kuthiwa isa ne-1000 yeah Skeseva kukhwazwa umuntu ngalo 1000 rand ba excess abeke samistina makazele sekistina yo hayi
Akafuni ichaza. Hayo hani khwele ecingweni. Upolitical. Khwele ecingweni. Uthonga nongwaphi? Thonga nona yama lo. Oh, that's why. Yebo, nginyazeleka ufanelekanga bani bese endaweni. Dayala nona good but yo thonga nandem. Ngithanda yebo. Yala nona ndiyithanda qha yabo cause igula nona. Banothonga ndimthanda. So kwami kovele ndibuke le fight qha ndicimele ndithi Nobiya ngathi. otyefile. So when ubawela iye all the Vuya noba iye iye. knockout. Funa knockout or isigqibeza rounds. So it like expectations. Hayi round. Banoza nokho. No ndibuza ba wena expectations zakho ubawela ziphele. Round 8 uyaphela match. Yo nzima lonto. And uthe ufuna ubheja nayo ba if uwinile ufuna ukuthatha inansika iboxing boots ikaws no short wire. Andiyazi kodwa mina ndiyazi yiba ndikhwele ecingweni bakuwine uthongwane ndiyajumpa qha bakuwine uphanda ndiyaqhwaba kaloku andimazi kakhulu uphanda mntazi uthongwane Kaloku sosijambisile buthini. mamela yabo bra wasekasi yabo Yeah. wasekasi mina yabo and futhi andizojika so ndimkhulu kakhulu ekasi ndingamthanda nje uphanda otherwise andinomthanda ngaphezulu kwenani yasekasi Okay. yabo endiyaziyo futhi nalapho yabo so yeah so bayawina lona Thongwane qhanda ujamba phezulu kwesitulo ningene ngaphakathi ndithi yayina unqanda amanzi ubaya waba wena uphanda ndithiwo kwedini sebenzile done simple yabo mokiwe akomntu nibhatalayo mos. Okay, so uyibona njani fight ka Man Down? Bona njani fight ka Tools? Bona njani fight ka Tjig? Kasithethe ngomendawo kanene besithethile Bese ka record kalo. ntsho ngoku nalaba qha Yes. sasidlulile apho akhumbula Ucazi uyibona njani? hayi lo hlobo lendibone kaloku sasidlulile apho andandithethe into kamendawo ndashi Nje le pheleyo. Last weekend and it was 4 Ubhilisa nabani nanene Ubhilisa nokhuse wena. ubhilisa nokhuse sorry like boxers like it was a bad weekend for Emeka, you know. yonke qale nami lo Yeah, sizawuza so okay wesa bendibene noTamillozi yabo so webhese athi yo bafethu intoni kanti kwenzeka ntoni apha ngaphandle because wonke umuntu esimenzela i-clearance ubuya ethwele isandla enhloko wonke umuntu ophume ngaphandle siyavela ngapha ngaphandle siyabethwa mano Kutheni si outdated thina. Lesike sihlale phansi sincokole namajita sonke ne yabo because akuba si week ayikhona nje esiphazamisayo cha thina funa siyithethe yabo singamajita sicebisana siye kuba ubani ujima phi yabo ya sike sihlale phansi sike sijonge because yazi ku challenges esidibana nazo sonke yabo cha ingxaki ndiyicimba mina azenzekela mina ndiyedwa yabo kanifika ineziyama nabelungu ziyazifumana eziwe yabo phinde ndithe kanti nobani bayazifumana eziwe yabo luthuki yabo so uyafuneka sike sidibane nje singamajita sodwa sike sithi bafethu nobino sino siwenzekile ku hayi sibone qoba ke sicheck basingazilungisa kanjani but yabo sihamba kakubi because phuma ngaphandle kakhulu xesha elininzi. So overall ke ngoku nje just briefly we are moving on. Uthini uyibone kanjani Man Down? Khandibukela futhi ke Man Down. Funa xoka. Okay, kangibukela no Tools. Tools ndibukele i-first round. First round ibonile ba ibingazubandla fight because wona ehlobo eqala nganda nona yami saba sengxakini. Yabo. Emva ngoko nje kanifike eCape Town benisuka eJoburg neCape Town. Theka nifike eCape Town afika senibona ku Facebook bonona yami ba nanso ivuka phansi phinda futhi iya phansi ndithiyo yabo into endiyibonileko lapho ndayibona bayoshem bethwe into ba akafuni kuwe kunzima kuba ibox and bayi-champion akubhiliveki yabo because uyawuqonda ba enzo defend banjwe ngephansi ihlale futhi kakuhle
ikuforce ba yezansi wena ungafuni yezansi so ingqondo yakho lwa nomzimba wakho uthi ngokuwayo ibe wona ufuna uphakama ake iphantsi ihleli yona yabo Tuesday uyaphakama yaphinde wayezansi because leyo yi-force of gravity yamthana yabo and then ke naye waba ngathi akena experience azowile funa kuhlale phansi unyameze kuyabala musi akuthiwa 6 uphakame into efambo uyayazi tools leyo akusupposanga ba wenza la nto ngathi ibox engekho ndala suppose ba ayazi ba asenifike phansi animamele 1 2 3 4 5 kuthi 6 bengona qala uphakama ke ngoku because sena 2 more ezaphinde kuthi 7 kuthi 8 aphakama once kuthi 6 aphakama bayambona aphakama azude gqithe ubalo yabo bazamnika ichance but yena uvele wathi siwabe phakama waphindwa yowa yabo yena ubona kanjani yakhe bo utshikha beniphayana ke live utshikha yo I was surprised performance yakhe was so beautiful yabo and I was not expecting and I don't want to lie lanwana bibi ngathi incane na 12 years ngejongile yabo ayibona ngathi umntana yo yalo lanwana and imbambile khona around imbambe kuyo yabo wow utshikha waphinda xa ivuka wavuka yathi izomgqibezela wayiwisa binjalo fight ufuna ubona lo binjalo fight bra so la fight le abra ibinhle kakhulu nitshikha ubonisile baba is good yeah it's good anziyathethe engaziyo ke mina sentitha yeba kusalayo ubonisile ba ulendo utshikha uhleli beready kakhulu for ifight yabo benguye osixolisileyo nje sebenzile because unatsika imali yethu ibihambe eDubai ayathenga yahamba eMexico ayathenga uthe wothi siyisekaphi imali yethu okanye isekume Canada umnqamele yazi because that bedizawuze nguqalileyo kale yaphuma yayiCanada qale yaphuma lethu yayiCanada abuya nibelekiwe kwami utrenda country yonke fanelekile hayi ngoku nabe bethe ngumntana but yabo bethe ngumntana yazi ngcinge ndo yamaseka ndithi yo nje yana nami better omzonke fan better o TT and better o Patrick Malinga better yonke lamachita yabo even at 22 23 virila jikele buya ngami ngokuthi yeyi ndiyeseka kubo so uthi face hey so iboxekijela yani yebo yabo ubetha abantu bemnandi kuhleke uphinde gqibe kubuya kuhloko wena anditelelanga lanwana into yenzekileyo chabe ndiyabe yabona bendicimba fama yona kuba ndibona ngumnandi ngona yabo ndizaba nevuto pa first 5 rounds then ke pha ku 6 rounds qala kulo into endiphazamisileyo phayana ayoba xa ndifika phasi basand room 2 ye-boxers bezidlala phasi qhatho lawe umjojo yabo and manseke iboxer ibiphuma phakula androom ibene nokujana ezi3 kwi10 rounds inokho ibethe nona yapha but ilose nge-split decision lanwana and is winners zonke round yabo zonke rounds yazwina kuba yaphinda yamnocka down ngay3 so uye uzazi balanwana yaqina so ndiye ndiyabanza uluze yabo so ndacima futhi yakhe yenzawula ndibunya yabo mhlawumbe ngayibamba lanwana qha ithe uba neyesibini yafika yayibethe nona yapha 10-0 yaphinda luza nayo ngoba kuyamna nifumaniseka okay fight round oqala yaqala yaba grand round yesibini yathi ngenyinto lanwana ndafumana knockdown that -2 points ndafumana knockdown that -4 points that ezi nobani ngayiphindi ndiyibethe no so ndiphinde ndiwine yami sezingile points unless nami ndiwisi ngavuka yabo because umuntu beyiwise kayi3 la nona yapha wangawini mina sendiwe kayi2 so ufuneka ngoku mina ndizama ukuwisa kayi8 izakwenzeka lona alona leyana iseku round 2 and freshing bani and yo indifuna up ndaqonda sikuthu sasheke 3 rounds then ndiyaziba iza perform lona mhlawumbe ngaphinda ndiwe ndathi yo hayi up yabo so zendiwine up cebo mandizikhulule apha before ndihambe ningasaboni because chances zoba ndihambe ndiphuma nge-stretch bezizaba khona
so nathi ngoku ndisenengqondo athi ivale because ndiyayazi ndizowina bra yabo because even if bendibethile lona yabo ngepoints bendingazowina uba ndiyiwisanga yabo ngoku aseyiwise mna ka-2 it means alo senominus abangakanani bepoints so hayi bizaba waste yabo uba bendizama usebe mna ndiyonqena nosebenza so ngoku uya kula fight because you after la fight must you decide ba ufuna retire. Was it something ibihleli at the back of your mind going to la fight eKhangato ba should anything happen up I'm calling it quits? Nothing on the fighting mendo win bazanithatha kakubo bantu ngoba ndi fighting mendo win but into ye retirement kwakudala nanditheka ndifike ku-35 ndiyayeka yabo so bendikandathetha ngayo naqala ndizawuyeka iboxing yabo but bendingayazi uba ndizayeka ngoku yabo because bese ndifikile ku-35 ndadlula kwelaa xesha ndizibekele lona yabo so ndabona ingathi izinto ngathi ziyenzeka engathi andizoyeka yabo so yababulibaleka laa nto yoba ndiyayeka yabo but yona shembe kudala ndandiyazi uba xa ndina-35 ndiyayeka iboxing but bese ndinganayo ke ngoku into ithi ndiyayeka ngoku but ekubeni ndibethwe lantwana naphinda futhi yabo after le fight bendiluze eTurkey ndathi man yabo ngoku enye into futhi endibonileyo uba kwi-last 10 fights zam think ndiluze 7 ayifani nam lona but yabo ndandiqhele ndisuka ku-25-0 yabo ndingabethwa ndinganadro ndingananix ndiclean awunti apho ndizotshintsha khona ndatshintsha kakhulu ndathano yabo so last 10 fights fumaniseke ndiluze ezininzi ndayibona no ayisekho noma evuphelile man lawe ihlaba ayisahlabi awusaxoli yena yabo likhona lona imeva qha kubone yayibona mozitoothpick yabona mosikamna vele ilumela ndayihlabayo seyitoothpick qha isangeni emazinyweni ayisenzini so ngoku ndayibona hayi ndisekho lawe yaqala and ngoku endinona zindibona emanzini ngoku yo nalo ndithi xa wena une-fights ezininzi ezitelevised okanye eziku-YouTube umuntu bangathi ebezi-athenda zonke iimatches zakho because uyakubona uba okay xa ukwi-situation e-awkward wenza ngeli hlobo xa ubethwa wenza eli hlobo idefense yakho leli hlobo so nizawukrotyelwa qho zezi boys zo-YouTube awuzenza lo ngokwakho zabuye njengokuba ujowa ku-YouTube ngoku umzekelo yazi ifahleni sizozibona zeziphi lezi sibethwa kuzo aba bantu basibethayo bafaka ifight yabaqondayo apha I got a good win fakwa zona yabo uba wena ubethile awuzofaka kweza komuntu ukukhathaleleyo last question kudlala uJake Paul noNantsika noAnthony Joshua ngomso izibhanqa zoyi-2 zoyi-2 zizibhanqa zoyi-2 awungani Joshua uJoshua zange waboxa azange uJoshua is a what you call andiyazi yabo model maybe whatever face of boxing whatsoever yabo but kwi-boxing azange waba khona yena shem zange waba ntswama umboni betholula kangaka abantu bakwezi-boxa fight zakho hayi bengamnika ichance leya angayibetha ke le andiyazi angayikhozi umkhulu noba mkhulu kuyo andiyazi nayo but andikho interested noba interested ayo boxing leya ayokuma ayo fight into yokwenza imali leyana man ucima umuntu angathiwa uzawula no Davis Tenga aphinda suku Davis Tenga lo Anthony Joshua yayibona i-difference ububhanco be but kuthiwa ba umnokhe down uzawufumana i-respect boy uba uJake Paul uJake Paul look it's big for yena yabona yona that fight for uwisile kaloku that fight for Jake Paul is big but you might find a situation whereby because ukudlala imali phane situation that says says if Anthony Joshua makawe kwi-round ethile he'll get a certain amount
ingenzeka When, what lo. would you do in that situation? Dude, he's old. Ungayenza Sitshot sometimes big. but ke naye andiqondi ba uyafuna bekuthiwa uyafuna ba uyaphuma kuboxing angayivuma Sign not to men be ba. Man cards, akuniki think man 100k. man b man b angalibetha noba kaninikanga ubona kanani la ebonini kemafana yo Utawubaleke uta Umbaleki. ayo alo yabona umzekelo bona boyoutuber ngaba right mnandi ngakanani man b yanibona mosibani ngaba ngafuna niphinda kayi10 linga no man b so masithi umzekelo loba ba umzekelo masithi mzamo usiyayizama lo nani bethe ngengalo noba kayibethanga ngenqindi bethe ngengalo bediza unyaka wonke yayibo Okay. so hayo izinto ezingasoze zenzeke Sabe exhibition batch ba. naba Amen. na uale naba yo Imali khona. Imali khona. asoze 300k. 300k. asoze ayisoze besibe lebhadlileyo le aloku ba tamen piyena yabona ngingambetha lula but ngakukho anibetha yo Officer. nobukubethe nobukubethe mhlawumbe yabo ngakubetha ngakugqutha ngingalo aphinda abuye ngayo bo uthi sokuthi bafana uqebile uphephile kanti uyabuya basho ngale ndawo yo A career over. I think it's over 15 years, ne? Your first fight was 15 2020 your first 2010 fight, yeah 2010 my first fight yo is that a lot of Amazon yes no problem until the last one. and And I'm sure up Gambin kwakho you created yourself in memories. Do you still remember that first fight? I remember almost all of my fights, especially at the beginning of my career. Because there was like so many moments and things happening before and during the fight. So ndiyazazi almost sonke and yabo kwakusekhona oBramsey kube khona nezinto ezithethwayo yabo enene so ndiyazikhumbula man ifights zami yeah Yeyiphi yona that sticks out ubuqonda ejonga directly fight ready ndenze wait ndathini but that don't ngena phakathi wothuka uba lo mekho uze ngohlobo ube ubongamlindelanga ifight enjalo kakhulu yabo fight nalo nomntu uthiwa ngu Wandile Mseleko yabona kulo fight leyo uBramsey wayefuna ndibethe yabo because babengavani no chief okay ndabe ndingawini ndenze nyini lapha ecaleni yabo xa uBramsey yandiplotela uba mandibethe count lezi ziniphume yabo because wasekuthethwa kakhulu wathi mfanini uzawula nenye intwana mani seJoburg 4 round mani le uzawula nenye intwana 4 round negama lakhe ndilibele yabo siyajima nje umuntu akalaziwi igama lakhe hayibo I'm telling you uBramsey uyalazi studio mangawari 4 round kutsho kanjalo ungawari 4 round seJoburg yo umjila lo sombona ngewe into awuthi ba Wandile Mseleko xa umjonga lo Wandile Mseleko le champion challenge eSEKA 2 yabo thinking na 15 fights or something is strong ngba kumzulu la champion alwa naye pe into andibetha ku round 2 yabo xa kuzaphela okanye round 1 every qho kuzaphela round 9 bahamba ngepunch kandiye khona ndidizi yabo ku round 2 I think yandiwisa yabo qha ndabambelela kuyo ndawanayo yabona nawo wesikhazi qobo kwami kandivuka yabo kandiphakama pe into abantu bonke bahleli ngecala lawe bathi nje kwenzeka ntoni abantu batheni behleli ngecala yabo kandidizi ngibethwe la chef but sakwazi uplanela no chief yo chief wafona inamandla lenwana yabo la ibox ke ngo nyanda ya round 3 that boxing ayibamba yawa aphinde futhi kube kurefu matakane yo hayi ke la tata lo yo aya one of the referees ke endingasoze ndizilibala lapha eMzansi ndayiya kuyo ndayiwisa phinde kwesibini faka amanqindi chitha fight yabo so
one i-fighting nangiyike ndandiye fighting ndingayazi uba ndodibana nantoni nothuka phaa but yeyi senjeni apha because ezinye ndandizazi for example ndandipromotha nguxaba sibukele uMokwana yabo uMokwana dlala noMalinga azazisilwa ke ezo xa wandibiza athi efonini ungabethwa zezinwana ndathi mna hayi liboxa mos mna kuyike ibox engathi ewe buza ipromoter ndathi hayi wathi okay after kuphele ifight kula veki landelayo kwathiwa ulwa noMokwana ndithi yo nkosi yami zininzi lo ndiyamoyika yo but inteka lokho andimoyiki yabo so yabo yaba it was a big fight na yayilaphe into yo ekwaliwa ke apho yabo ansekucaba ngelo xesha so zezinye fighters yabo maniseke ba uzithatha la sandithathe light kwazibeka ke qha ngoku ndibuzwayo ba ngakubetha lo mntu athi soze ngaphakathi ngonditshoyo ndiqonda yithu ngandibulala zoyi2 ezi yabo but awuzukwazi lo ukuthi ibox ayikho ibox enothi hayi ndiyoyika umuva kwakho ke ngoku apha east London to Jozi was it in terms of ukhulisa icareer yakho because kunezo zinto zivela mos ngokuba ibox ukuze zilwele title ezinkulu kufanele zichief apha sibheke igoli hayi it was before that so wena ngela xesha lakho nothing langoku ex ngela xesha lakho was it a move based on the growth career wise as a boxer also financially yabona le question xa ndiphendula kahle yaba ngathi ndifaka ukukholini emasimbeni yabo because ngoku kwenzeka la way ye PBL yabo so kubekho la way baningafumani imali yami ndandiwine imillion yabo so ufumaniseke le million ayizi ngoku yabo and then nje bingazi frustrated godukile ngiselalini ngoku yabo ndikwenza le boxing sendifuna noyeke yabo udikisa kapfuna manje yabo imali ayikho athi Colin except skipper ndithi hamani askip yabo yawo utsho nge-DM selilalini otherwise ndiyayeka le boxing Dama nozukwazi boxing we still have a lot to offer I'm working with so and so uthi Golden Gloves yabo ngamaqwetha baza kunceda ngaliwe ifumana imiliyoni yakho ingqondo yami ngokuthi uchief ngapha akana line yabo uchief akayazi makathini nama ndiyazi manthini nanku umuntu uvela ne solution yabo mina ndifuna imali nombhokisi mali msasazi yebo so ngiqonde apha sayithini lewe ndihlala no chief sijonga nemehlweni singayaba sayifumana nini imali yabo okanye ndiye pha emlungini uthi uzandifunela imali ayifumani nanga namaqwetha yebo hayi ndathi hayi tsek ndiyahamba wayibetha so Grootman ngokuyishiyayo uexplainele explain ndizimela nje hayi jiyo ngaqalela uchief khabuni uchief hayo angasoze uchief ayinqebe cricket and Jones and the cricket is akukhaba nyani so wayibetha nje kanjalo without having lo nansi and wayiva sense Joburg ndava ngabantu baye uchief thasila nabe ndiqonda kunyanzelekile yabo because at the end of the day andithonga next wena naphakama ndahamba but ke yayi ndandicimba fana ba zawuncedakala yabo ndiqoba kwami ndithi kancedakeleyo ndibuye nditaxi chief swinile bamba hayi ngakhi izinto zenze ngohlobo ziphela ngalo yabo saphela no chief singathi siyacasesixabana pho nothi bayingathi siyaqabana siyabo sithini yabo bathi sabarata sometime yayazi nawe saphela sabuya but ke injongo yayizezo ba mandiyambe yabo because thina sobabini sasingena line sasingena ndlela wasakwenza kanjani naye wayingenacebo yaphelela phi le kuColin nalamagqwetha wakhe ndiyandibona ngo1 million mas no like Ayo
So yena in terms of what wenza kuwe wathi hey asiwini but masiqhubekeke kwelicala uhlala zangatsho naye Waka. bodlulakala nje amagqwetha akhe naye waphela emoyeni wathula angathi zange ayithethe kwayithethe into yoba izenza kunceda yabo nalatata ke ngoku wabe engasayingeni into yami sentsho sacabana sasabhidana kwinto yepromotion yabo wathi kuma ubusy uneboxes ezininzi abhizi ngazo ngakhuleka nami labe ningafuni upromote nguye because I think kwelami icala because naniphume emonde yabo lithi lo muntu lo ufuna libe no to be honest yabo phayana uba umnyama kufuneka unock ibox ufuneka ubetha abantu nge-knockout ukuze upromote pha kula promotion ngala xesha ndiyazi ngoba zitshintshile because umsebenzi kubalela abantu babepromote phayana ba hey ngala xesha lamba wakuzazithini izathu zabo waphuma futhi after bengakwazi ukwenza lonto yabo so ufuneka ube mnyama umzekelo uTools wayibha yabo naye yabo waphuma umuntu olimbe ngoba mina banganthathanga bafaka ukomanisi wayinokha abantu wangena wanokho wakhutshwa kwathatha lo wamnokhileyo wangena wanze zakhe wakhutshwa yebo okay so as long as ungekho mhlophe ufuneka ubethe knockout umuntu ofanele kuba makawine na kanjani na umuntu omhlophe umuntu omnyama ufuneka enze sure ba wenza usigeqa uyawisa yabo ba wisa uyebox awukho right simple but ke mhlambe zachinja izinto because yabo nazi ezinye fights ezisekhona pha emnyama so ndafika ixesha elirongo so lento lo bra kudala yenza manje ezoncuko lapha kwecala manje ezoncuko mina wayenza kubi yabo because kehlobo ndijonga ngalo ne awukwazi uzothatha umuntu omthembisa uba uzamnceda kwi-issue that anayo then ingalungi le issue uthinji yabo but aloku bona wandlulisela yabo wandlulisela emntwini ebenithembise ngaye so xa seyiphayana it's out of his control naye yabo and ke I'm going to ndayithetha nge-English kwenzela bayafika kuyiColin ngumlungu so what I'm trying to say is that Colin naye was trying to help yabo but he was not the one helping. He was going to refer me to someone that knows. A middleman. Yeah, he was not even a middleman because he was working with this promoter. Okay. And then because I'm under his stable, so the promoter was going to have access to me and be able to help me because I'm training with Colin. Yabo. Okay. And then that's it for Colin. Introduce it to the promoter and then was big story somewhat. This is my boxer whatsoever. This is the problem that he's dealing with. Can you help? I did the promoter. Yes, I'm gonna help. Make sure. Okay, sharp. But from the onset, nje zange si be right. Because even the first fight, yabo, they asked me, but how much were you fighting for in your last fight in East London? Die back. And then what? First fight you're gonna fight for more than that? Okay. First fight I figure. The first fight did not get the amount that was promised to. Ingaphansi kwale ndile lapha eMonti. Yabo when Thais was saying boxers bhatala lapha eMonti. That was honest truth. Regardless of who says what. I'm telling you. Yabo when Thais was saying the most place bhatala box lapha eMonti, that's an honest truth. It's just that nje Monti uzafumana la mali and ungaphindi ufumane enye imali yabo but eJoburg baqhatha ngalen for example yabo coach weza kumathi fanele the fight is going to be on Super Sport you're going to get the exposure I'm not going to eat the exposure for me ba unibhadala imali encinci yes we're going to get the exposure but the thing is that most of the time abantu baseJoburg especially abelungu banesponsor sponsor bona yabo check ngoku for example busy gym zakuqalela ba kukhona ntoni ekabani ogqiba ubone wonke umuntu pha uhamba nayo lonto yabo for example you go to Collins gym
you're gonna be surrounded by Kappa. That's not yours. That's Colin. You go to Smith, you're gonna wear a Smith. Ayikho boxing ayibona ngenxiba Smith pa. Yabo. Nam ndake ndabizwa Smith eAmerica. Then this guy was like, "Hey, you have a big Smith in your chest." I'm like, "No, I'm not Smith." But because I'm wearing a Smith, that's how people will recognize me. Yabo. And then but what I'm saying is that they have their own sponsors. Bane sponsors zabo that are sponsoring their gyms. But when because underborn uyafika ungene pa now. So that means awunokwazi wena uba nezakho ezipho. Ungakwazi but nezo uzazifaka. Fumanise kwibox neziponsors eziyi-10 kanti ezakhe eziyi-3 pa. So yonke la mali eninzi ingena pha kuwo. Yeah. So, but that's a bit unfair. I think we did touch on it where we were talking about in terms of boxers building their own brands, being able to go out and look for sponsors. I think no Maputi wake wayithetha indaba yezi-sponsors ba when he was there kwi-sponsors petrol, Pick n Pay and stuff for ukhawulelana nezinye izinto uyabo xa engadlaliyo uyabo. But I think le nto uyithethayo mostly mandibeke as a question, do you think boxers they are aware of a situation ezinjalo uba hey uze kwi-boxing gym kaDumza but uDumza usebenzisana nee-brands ezithile ne but eza brands zibhatala mna azibhatali wena Awubuzi lo nto uyafika ngiyela gym qha wena bona sewunikwa impahla qha yaba ube nguwe ozavela on national TV. andithi kaloku thina yabo thina ezisiboxers yabo sizingabanye abantu man uyibona xa songaphandle le kodwa ngamasimba la Kawuphaka phakathi I'm telling you umntu akakhombisa ncam ifana nomuntu othi makayeka amacheri soze uthi umuntu oqalema ngawayeka Bona uzathi xa seyibona naye ba hayi kodwa le way yabo abengona naye aqalela abanye nabo abazabaqalela abafuni afuna le nto afuna uzivela nabo so injalo andiyazi ke mna kubhalala but what I'm saying is that kunzima bro yabo uba yabo most of the time xa ngaphakathi ku-situation yabo noba abantu bangathetha bathini yabo ubone nix yabo until uphume ube secaleni hey kodwa mana yabona le ayiyo le yabo I think nalento beyithethile kuqala kuyadingeka amajita asemanqindini thina seboyika belungu to sit down and have these conversations. You understand? I think bani omnye beko wayithetha loo nto leyo. I don't remember ngubani ba i-boxers ziyoyika uhlala zodwa because ziyajajana most of the times. But if bangahlala uveza issue yakho ba hey mna kule 15 years that I've boxed I've faced 1 2 3 4 5 avele nomnye and then come with a solution because at the end of the day they're the ones that are suffering. You understand? It's not nice when a boxer says he's done playing akanando. You understand? Whereas we understand even the upcoming boxers, they need to have those conversations. No ex, but hey, bra, no so that naye xa ifika kweza zinto amela ke bra akazutafika nofika walapha kum because yabo as promoters nez managers siyabaqalela ba yinja leyo ungathethi nothetha naye yabo I'm telling you khona i-boxers that for example not now but sometime uthiwe ubhese ubize i-meeting i-boxers masidibane i-manager ithi aziyeza be-box yeah azizofika futhi yabo so ungayizama loo nto but yabo umuntu umamela ndafuna uyiva mamela apho afumana khona isonga yabo awuzothi wena ngoku wena uthi hey hayi masambe siye phasi siyomamela bakuthiwani ogqiba kwakho ndifike mina kuyambox ndithi hey foni na uzuya pa yabo ngaqalela ba uzuya pa
Gqibihambe yona kuba niqala ungaphindi buye hlala lapha. Yebo. Ayenzima most. For example, simple example. Uvile ngendava kuthiwa khona ibox egcotshwe ngucaba ngenxeba utata wayo bencome uyifight umendi or something. Yabo, awenzi nje kwezi promoters la. Apha awenzi nje, apha kwezi manager nezi promoter awenzi nje. Because most of the time abantu banalanda ba intwana yami le izava ngami. Yabo. Iyayeke kuba ibusiness phofu asiqale kanjalo kwasiqaleni kanti bekusuppose bayiboxa xa ingene ejimini yazazi bayiqala ibusiness ba wayithatha njenge business kwaqala then mhlambe ngaba lulu ba ku understandwane ngalomeko but ngoku sifike ejimini yabo umzekelo nafika ejimini nakwa chief engazi next yabo ngasemanje zothina apha oqala nje ngoba kwami ndabona hayikajima hayi nami lajima yabo ngoba fumanise kuyo chief senza leyo into sithengele izonga nemovite yabo asiyolo sikhwelisa imoto sihambe siyolo yabo usuke siphunza nemtanzana awubhadalanga ukhweliswa chief asithenga ipaki sifake epakini sonke ukhula unengqondo yoba lo muntu yamowa lo yabo yeah cause i-contract leyo oyisayinileyo ngaphakathi enhliziyweni ongasoze ukwazi uyisusa yabo kuba nzima uyisusa but bebe kuthiwa besifana nabe yabona belungu umntana uzizwa kumama wakhe ba makazojima agqiba kubhatalwa esemthama agqiba ajima ahambe xa befuna usuka bayasuka namhlanje baye kubani bani enze the same thing cause akonde iba attach nalantu yabo but thina asinayo lo privilege thina uba umzekelo senza into nomuntu uthatha yonke imithwalo yethu ayenze ngokwakhe then kube nzima ke ngokuba lamuntu lwana ungamjikela because for example sithi ke ngokupromoter ithi xa ungalwanga zikhona ezinye promoters zakhe zenza enye into apho zanika ezindwana i-food parcels. Imagine ke ngoku wena South African champion uyi-international champion nika i-food parcel yabo i-cabbage ne-fish nendoni yabo uba hamba uyotya kuwenu kwazela about ifish yebo koqala nje kwazela about ifish fine sekunikile ke le fish thenga nginika imali because promoter naye yakubona uba awunavelo kondo yakho ndakunika lo ndikufuna ukunika yona uzaba right yabo and then ke ubone lo muntu lo ndithengele nefish nesonga yo nguthixo wami lo yebo yeah so kayithi ba sukuye emeetingini ka BSA okanye bandibiza meeting namajidise bafithi masidibane nathini ingayikulanwana emnyama uzawuva ngaba bani uzombhatala ndithi mina ndiyambiza nje ndikhona enzayenza fana umfazi wakho uhlonipha iboss yakhe more than wena angathi kuwe ngokuthi wena masame selwandle uthi nenhloko athi kwazi nothini into ikhali ifone uthi boss ezakudinga apha officeini man khona iproblem esinayo phakama ngoku ndiyabuya kayini inhloko hey makancinci ndiyabuya ayazi bhatalwa aphi hayi kuthethi into engakhange ithethe utheni hayi ngowe ulifaka kwenye ke ngo hayi ngenzela umzekelo Again, Chikisha, and you say there was a suggestion, yes. Let's give credit to Terana Kaiwan. We went to the suggestion, yes, on 4 rounds, minimum 10 blocks, 6, 15, 8, 20. Title fight, provincial title challenger, 30, provincial champ defending 50. SA challenger 70, SA defending 120. Since the census numbers. Ay, jo yabo. Bufune yami view. Yabo. But yami view ayizuza noba okanye hayi. Yabo. Because at the end of the day
ezinye i-prices ezilapha yabo zi-right, zi-better, zinga-right, but this is not what we are worth as fighters, yabo. But because of the situation and the economy, yabo, we are now forced to understand this. But this can be a better thing. Ayiko, yabo, and ayikazubakho according to indlela enjonge ngayo, yabo. But then iphinde futhi ithetha ngubani Tamtherana betheni ucaba apha kuni angathi bayifence masikhwaze sisu ke wena umamela Tamtherana mamela ke qhubeka uphi Tamtherana bepha good wakombona face to face tuzange wafaka nemali akekho umuntu omaziyo yabo nama nimazi kodwa ndiyancokola naye yabo. So angikwazi uba ndithi kayithetha Tamtherana ndithi hayi right makavela azoyibeka le mali naye akanyayizama asinayo ngokwakhe akanyayizama athi yabo umzekelo bangathiwa abantu abafana noTamtherana kani bayayazi boxing bayazivela inhlungu zethu bathini athi yami aye ku promote athi yami bra nandi ndithethe no noba kachazanga kwakhe doesn't have to be yena athi phakuma emsebenzini nisebenzela icompany ethile yabo ngicele uba yabo uyifight ethile bayibhatala ngokwabo nepromote itsho iphunguleke lo mthwalo zingenzeka izimali but abantu abahleli imzekelo mhlawumbe umzekelo andimazi tathera uphe bona ndiyazi buthethe senzandwana ndithethe ngaye andithetha general ufumaniseke i-most defense ime ngase-library incela i-Wi-Fi ya free incela i-Wi-Fi ya free manisithi nomeva ngabethwa ngubani chi funa mna ndibe ndiphambanela obobhanqa yebo kanti lo muntu akanayo nedatha lo yebo ufuna ukucontrola mna uba nomeva ngabethwa ngusidu nomeva ngabethwa ngubani nomeva uright hlala kulo data yakho ngase-live kunet imvula kushisa ilanga umepa ulibele ukuthi kubona uphekana nami yabo. So iyacana into yezifans yabo because at the end of the day uyazibuza sometimes ba abantu bane-suggestion ezingaka baphi bona asibuzi nombuzo nomeva kuke kwachiyo kodwa yo ayizifela sibuzi ziyahleka nami benibuza ndithi yabo eke yabo Pretoria show yabo benihlela apha yabo niphethe yabo niphethe bani niphethe uTaiswa namphethe Ace yabo ndabona wakhe niphethe abantu beboxing ngo to be honest yabo abantu beboxing abesini Cape uTaiswa Dinetwa abantu ngofama nisibuze kakhulu izinto pha ezi-right nyani ke yabo nezi nina thina yabo sizithetha nje kuba because thina mzekelo I can talk mna nge-perspective ye-box because ndi-box xesha elininzi yeka nje uba ndimane bayi-box ndiphinde ndiyeke but xesha elininzi ndi-box kuba kube khona oCaba yabo oCaba ya nami ndiye ndafila ngathi nimyekile yo ndikanisithi abo bra sebembambile lo bra elapha yabo imibuzo engaka nani niyibuza ku-Facebook eniyithethayo nani ninaba aniyibuzanga pha sike namamela yena maybe 1 or 2 questions hayi asifuna ndifake ekoneni yo ndifuna uyobukela amanqindi mna ngo ufuna ndibashe zibhawusa pha ukuthi ubusithile soze kanti-ke ndizawubuza yabona uba nikenati kayilapha singabikho yabo nithi kayilapha nithi hayi na kukhona lo bra sifake imibuzo pha singo-anonymous wanonza fondini buza into kanti lapha andithi uba kukho izinto ezirong yabo qha ufumaniseke uba enye into yabo yambona umuntu uba banayibuza kuye face to face ndazi uba ndim yabo mhlawumbi uzawucimba uthetha ngenye indlela but yazi bo ya hayi kangindindiye nasebodroom ke mna ndaphelela kuye mna noba ngomnye lo but nami ndakhe ndahamba kuye
ndathi kanti ndibuya ndamxelela ndiyabuya wathi yena hayi i-promotion yakhe yi-family business and futhi ndimdala mna so uzakathetha nefamily yakhe zange abuyele kum ke mnakhe yabo wayothetha nefamily yakhe ngoku athetha nefamily yakhe ndabe ndithetha nota Ace ke mnakhe because nangazulinda ifamily because andiyazi bidibana nini yabo ndabe ndithetha nota Ace wabezama ezinye indlela yabo nini kwathiwa ndihamba ndiya America wandibuza yena uba fondini into engangicebe eAmerica ndidaka lo engayazi khona ndibangela mandicalele because aloku usebhizi yabo for example mina wanthumela i-contract thunyela leqwetha yabo wabuza uba uyibonile ndathi wabuza uba uyisayina nini ndithi hayi ndilindela miqwetha libuye wathi hayi funa igqwetha le-contract ndithi hayi njani kaloku kodwa ndithunyele ligqwetha mna contract yakhe zange ndiyiphendule yabo because aloku awukwazi undithumela i-contract ngegqwetha ogqiba kwakho uthi mna mandiyiphendule ngokwam kodwa yize negqwetha kum yabo so but yabo but ke zange sitesiyela sebodroom zandiye bodroom yaphelela apha efonini yabo uba ndibuza i-contract uba ndithengayisanda ethi hayi ndilinde igqwetha lam wathi ayifuna igqwetha ndethi hayi kaloku ndifumene egqwetheni mas wathi ayiyeke watsho kanjalo wathi ayiyeke uba ufuna usayina What happened? ndahamba America ndaya brand ahlala yabo ndifika pha ajima nyaka wonke but ndane-contract ne-Golden Gloves nemnyujita wakhe ose-California libele uba yintoni Thompson andiyazi ndilibele la promotion yabo because nangasenanga ne-Golden Gloves khaye ndiyazi uba une-50% yabo nomjita ose-America so xa ndingavani ne-Golden Glove athi kumfokofa wandifokofa mos wathi hayi I'm not gonna use you. I have exciting point. Yeah, nelisha futhi. Yebo, the same thing ayenziwa. Icaba promotions. Wathi ucaba kumu ndimdala mina. Wathi yena ufocuse kwi young blood. Ngalaxesha ke ngucaba unosigqibo. No ludumo lamathi babepha yabo nisabakhumbulayo. But yazi ba after that same caba promotion. ya Luis Umapere ya Luis Usinyabe yabo badala kubo bantu sondanga zami ndothu kuba nimdala kangakanani kanti yabo banda ndaphinda sibona ba ha man bengafuni anamsebenzi yabo and then yaba ngu-Golden Gloves yabo kwabe khona uThulani Binders Fresh badla chepu lwana Golden Gloves wathi I'm not gonna use you yabo I'm busy yabo nebox endicakeke ngazo so ungahamba yo reject okwesibini but at least under register ichena register ngamadododo zinangqaki yabo so ndahamba ndathi xa ndibuya pha ndifonyele yena cha ndithe brother yabuya ndizimonde kanjani ndizamele watsho ke naye sakhe story bayi my business is a family business sebechile lapha mos wathi watsho kanjani nakuma this is a family business funeka athini nabantu bakwabo nakwanda yo hayi sizabande le funeka uyotshalo abantu bandibazi bangobani abantu bakwabo yawatha nawo so andathe ayizabanda bendiphuma nangapha tayisi wafika andiseAmerica American anzange ngingabikho grand ndani-grand ndihlala endaweni kakuhle ndi-right but iproblem ndandinayo ayiba ndandine-contract bengafuni undisayinele i-release form yabo celile umjita uba mabasayine i-release form hayi abafuni so andikwazi uba ndibe free agent so ndine-contract yoba ndisa-under i-Golden Gloves nala mjita ndingamaziyo waseAmerica so every time ufumana ifight lo mjita uyavela lo uthi ufuna i-40% nami ndivele ndiyibone leyo uba hayi ndizawuhamba nantoni apha xa ifuna i-40% nalo uzafika thatha yakhe i-40% awushiyeka nantoni kodwa yabo alo mjita lona masilinde man izawuphela le contract kungo-2017 unyaka wonke ndipha izawuphela le contract ngo-2018 June ndimhleli ke la nyaka pha eAmerica ndijima every day hayi ndabona ngoba ne-depression ne-stress andiyilwi mos ndihleli noFloyd kayi-3
meeting not to Floyd. Get a fight. You are. I've never seen a 135 that is as tall as you. You will get a fight, and then I'm gonna make a fight for you and Davis Tank. That's what Floyd was saying to me. Ndleli naye kanje bra Floyd. Bona imali, yabona yabona ile imali le ayibona nje uhleli nayo ba you. Hayi guys, inevumba le andilazi balenjani but ndaliva ba. Yabo, uvuba yini manje neskin sayasifana nesethu. Yabona. Hey bra. Ngathi siyaphefumula ngathi sinenye into ngathi yadala bayigathi sinefluff njalo ingaziwa but yona ayifani nathi. Phofu not ayifani nomuntu lapha. Ngiyazi mhlamba khona abanye abantu somewhere ke manje. So la period there, because you're saying you could see but this opportunity with Floyd Mayweather. Yabo. It can change your life and bring you sort of like generational wealth. But now, kukho stumbling block. Ulwe wayilwa waphelela. Hleli bra. Yabo, waphela unyaka. Since nifike pa the beginning of the year. Hlala waphela unyaka ndiyajima. Ndizothi kula mjita lona, uthi lo mjita masihlale lo. Hayi izaphela le contract and ndiyakayazi une potential okay sharp. Waphela unyaka kutheka kutha this November that bra ufuna ugoduka yabona ngo khumbula ekhaya ngo wathi book a flight ne return xa nifika last day of November xa ndigqiba ufika lenda eRambuliti sine fighting at 10 ka December 10 or 11 ndiyalwa ndifit ndingiba vele America ndawina nge-knockout second round or first round. Ngoku uyabona weba ufike eSouth Africa same time ufika uyalwa. Ingathi into okudala uyiplay. Yebo. Okugqiba kwami after ndilwile ndiyacinga ngisaya kwenye 6 months ndiyohlala nje ba. Hayi ndafa sistrength ndihambe. Yandishiya nalo flight. Amshito wanifuna kancane ngoJanuary. Ndiyokabamba imizuzu yakho. Yo. Yabo ndayishiya contract ine 4 years contract bra. I think ndandine stress man yabona depressed nyana khana ngayazi by depression because ndandingayazi ba nathi thina abantu bangenamali siba nayo depression because ndandicinga la weba bro unayo imali Loku nguwe unemali. hayi ndandingayazi lokho bakalaxesha umzekelo thina abantu bangenamali depression bana but I think ndandine depression because ndandikandicinga into American vele ndibe dizzy nyana ndibe nenhloko yabo ndidabtseka ndiyapho. Do you regret? Hayikhona nenye imali zeCanada engaziyo. Dollars. Do you regret? Alo dollars azithethi ba unemali eninzi. Ungathi dollar kanti unikwe umzekelo unganika $100 yayise $1 nale but kayithi yafana 2000. So nje uhleli phaya ulibhatala ndibhatala every weekend nika imali umjida yazi every weekend nika imali and yabo ngalaxesha nalami nibo wayina ngapi asemncinci so yazi nandithumela imali in private andithumela $40 $30 or $40 wavuya uba umntanami ndithi hey yakhe Was exchange rate I think because inoba ephokoma 22 23 rand. Yeah, because in $20 imalini angisayazi kodwa kwamenti kanithumela 40 kona ndifumana $100 every week yona ndifumana 150 ndifumana like for ukutya ndifumana malini $200 I think ndifumana every week yabona ndifumana so nandimane ndithumela $40 I think $40 nike bona yo manje noba yipha koma 400 500 600 800 every week ininzi lokho umuntu ohlala eziphunzana Wesisa ngeviki. Yo balina abantu batshayela indlela bayifumana. So kuyo yonke le like you also speak about depression, going through depression.
do you regret not going not back. going back? I sometimes do, because I look at, for example, story samanyana. When I was there, Udevinini was still young and had 6 fights, and he was not better than me, at all. Even I remember Floyd's nephew Eti Maganga sparring because in some jongis, because he wanted to spar with me, but no, this guy is gonna make you look bad. Don't bamnqanda yabo uDavis Tank naye wayesemncane saqala yabo bathi balana Rolando Romero dasiphala naye ka1 wakhala because wengakwazi unibetha yabo ngifuna unibetha benimbaleka so kubona manje kuba enona bezilapha emva kwami yabo ngoku sisi top dogs nemali futhi eninzi and ndiyacika badlali ke dajika mhlawumbe yabo bananyamezele 6 months but ke bengazuba lapha nawe ungasuzondithesa nondithethisa kwawe obvious hayi you Send a message kanjani Ayaraga ukuthi bathi bengasokwazi nokwazi ngide millions esingaka kodwa uzawukhumbula nje into khona amakhotman ase-American tachayo Instagram ba efonini mna anayo imali lo majita kutachayo yeah aloku imaka yabo kanemali umzekelo babithabe ndiyalo lelo ma $5 million $10 million abantu nifikele kubo apha ngothuke sirhwale ngqokole nabo nisingqokole into ezivanayo zathini kuwe ale serious note brajonga abantu bebali bancokola bodwa kaloku asizuvana yabo ilanguage ezivana ifana noba umzekelo uthi wena uyabo ufumana icherry lokushini yabo ihambi iyofunda eDurban eDUT ithi xa uyifonela ithi ndisaya kwithuthi uzawuxaka noba yintoni loo nto leyo ungayazi uzawugqibela somthuka nomthuka uba uthutha utheni nalo kanti umntana uyafunda bayamtuterisha yabo cha uzazi ezi-terms yabo ngoku mna ndizabe ndibuya ndiphethe yabo imali dollars wena ube ufuna undiqalela ke le nto uba mandize highway nemali iwazodlala so we've seen ungaza wena unemali irisoze brother hayi mayinganitshintshi imali manje no awutshintshi isoze ungatshintshi unemali obvious uyayivala isekile yakho xa unemali yazivalekela uyivali either way but akungeni nabani na uba makazane nawe xa umuntu onemali and ke ngoku noba uthethe yazi kwento eyenzekayo xa unemali ne banendlela nje obadika ngayo abantu bakubone bengathi uphakamile kanti awukenzi into umuntu aqala akucaphukele ngekathethi nawe yabo ndiyayazi yona le nto ufumaniseke uba ngoku ndinayingxaki nezi zinto that's all yabo imagine ke ngoku $1 million yabo I wanted to ask just one question and then I think we kuzongena kwi-retirement Yeah. just overall. What can you share about Lawe as a Canada in terms of the best grand na previous fight okanye iselengana zalingana bengekhona mahluko omkhulu bekwaje yathanda imali le podcast ayo anxa ke siyekile after sinqandiwe hayi boss. bingeyo fight caba yasho bingeyo ndinkulu ifight nje by grandmama ndiyo yenza yabo hayi bingena mali la kodwa bize magrand xa buwinile kalo boxing ayikho njalo ayifani ne-UFC boxing le mali ubuyisayine apha ngoku uzawufumana yona noba kaloku ukuwina kwakho ku-10 mamela Wow, ndithi ukuwina kwakho kukuvulela amathuba wophinde ulwele enye imali kanti xa uluzile ya yabo hayi injalo obetshilo nje wathi umzekelo
Ucabo once ubethu kwiboxing manje ke uyakwazi ulweli 100 ubethu uyolweli 10 njalo boxing So immediately winner. yabo ubunye udlala 100 ke uyakwazi ulweli 200. okanye usukuyothi million Yabo. Whereas can defend iband lakho, you have something to lose. So unayo nonto ethi ama ngibonyisa imali abantu baphambene. yebo so injalo udem yabo iveli yakho iba ngoba ifight yakho injani last. What does it look like ngoku when you are a retired boxer? Andityi man go bra yabo every time nje ngaze ngaba nento endisemlonyeni kumnandi yabo. I don't want to lie, the fact that you are thinking ba yabo ngalamaxesha for the last 5 years it was my time of training because andithi mina ndihlala Nyolo America, so ndayazi be fight zami zabo ngo January February, so ngexesha benjima ndiyazi ba ndilungisela something enovela anytime kaloku thina South Africa sifumana fights pove Africa basinike fights ngexesha bayayazi ba festive bayayazi ba so off guard sonke bazathi yabo umzekelo namhlanje between namhlanje na 24 khona bazawubizwa bayothweba bayolwa nge second or third ka January okanye kuthiwe nge 15 ka January. Kanti unjani December America? Bana kaloku banazo Christmas njengathi bona. Kanti snow ba celebrate nje abana festive njengeyethu. Bona ba celebrate into permanent njenge Halloween bona bayabhanco. Uthe wena nxiba nje. Inxiba zazinto baya. Yabo ba celebrate into permanent. So yabongo zona ziyasebenza ziyayazi bazifuna unyola thina ke ngo. When uyafika wena kuvela December noba ungathiwa uhlele ejimini ngo afika by 2 or 3 or uyi-1 if umuntu serious yabona nangoba ifight zokugqibela zikule veki akho mzambona ejimini le veki zayo bese holiday ababona ngoJanuary njengalo bra wethu se holiday yabo ikena umkile obuya ngoFebruary uthi ubuya ngoFebruary imagine awunemali banjalo nemali pike kaloku ndibona imikhuba ingade yemali nalavitrimo awunemali wakwazi athi holiday ye 2 months so because imzekelo izinto zakho ziyabona ngoyi-podcast yazirana yenzeka ngokwangekhoyo ufuna thini ke ngoku bazawudibana ngamakhaya mhlawumbi noma bancokolile bancokola ngaya bayala kula tournament bra kwasemafre basithatha podcast sisama promotion uthi ba uyakwazi kowena serious la mina besibukhona before ambuye kandive lo ndawo uwedetha pakowena nxaka lo bendisacinga le ndawo endiyakuyo Canada bendisayazi ba ngoku beninganiva kakuhle ukhona umuntu ocinga bawo xa enokunyola Ungaphinde ubuyela ji David Lane qha into engasozenzeke le kuba hayi nonazilwini nomuntu nje aloku nini nibethwa ucima fana special kuye kaloku nje wawukhona kwi-come up yakhe yes but aloku ngoku yabo after that hayi yena wathi mina ndathi andisekhona lapha kuye so ndibe ndiziqhatha noziqhatha awunayo nenamba yakhe nayo also le nto ithethayo Okay, so utaka alu apha uthi remember what to say kwi-young boxers that are coming up kwi-ranks. yandoyisa melwana masijime zilwe it's simple. ukhona nomnye uhasi lapha besithi bana uthanda ihook okanye inontoni uthanda ihook okanye ijep okanye uppercut qakutheni favorite punch yakho it's straight right overarm sliding door scoop negenqo kuthiwa sliding door nane-punch sliding door nandibetha ngayo abantu andani over-arm noba yi-straight nayo ayikho straight kodwa bayike yakubetha nandiyazi uba hayi soze ungahambi i-sliding door yakwazi utofa basivulekile kanti sivalekile uyobetheka kuso man abantwana apha thi on a serious note yabo
for young up and coming boxers, I just wish bangaba to for them bangafani artists to understand as soon as you step in the gym, you are starting a business. So you must treat it like a business. And then you are responsible for everything that is going to happen, because at the end of the day, thina singene nje thina singayazi ba sibona sekuphakathi ba hey ngumsebenzi lo. But ke ngokumzekelo in the funeka adjustile to what we used to be to what is happening now and to what we supposed to be doing. So kuba kufika kanzima ba kanti bakufama senza ndoni uthi ufika ube songanamandla sofana nami yabona manje ndiyayazi ba ibox afanele bayenza ndoni, but ngoku ansenawo amandla yabo. But I wish babe kuthiwa benale ngqondo 10 years ago. You would have made ezinye decisions. Yebo. Yeah, but umntana osakhulayo ke at least isikhona yasimamela abone okay sharp ngingathatha i-boxing ngohlobo kwangoku ngathi kufika iminyaka e5 6 bese kudala ndimnandi upholile. We've seen you social media yakho. I've seen you busy pa nabo Connie Ferguson yonke lanto abantu yeah yabo. Is it your gymnasium yakho? Question yokuqala. Eyesibini, I want us usixelele now that you've retired, you so chill about uqala uyatya kakhulu ngoku you no longer worrying about into ze diet. Yeah, ufuna umkhaba. So ufuna umkhaba. Into thing enamkhaba ithathwa serious. Well, so what not giving too much information, you know, about your plans, because you've said it, you know, ungayithetha kanti ukho abantu abazafuna uzivala plans zakho, you understand. So is life after boxing ime kanjani for Nomeva? Yabo, firstly ngiqale ngephi kanene le ye gym no Connie and stuff. I'm lucky to have like abantu abafana no Connie yabo, because mina yabo ndavele naphapha nje sibekwe yabo, and ke ngokumzekelo mina abantu baya kuphazamisa uphapha yabo. Uphapha ayiko kuba umanseke ba uphapha kuthanda izinto, but funeka uthanda izinto ezi-right ezakunceda yabo. Ungathanda izinto nje uthe uyaphapha ngenxa yoba unguwena usela kakhulu pha ekoneni, uthe hawu uyaphapha kuba wena uwina kakhulu kanye uwina kakhulu. Funeka uphaphele izinto ezizabangela uba ube sendaweni right yabo. Mina ndihleli ndizithanda izinto yabo. Mina ndaziqalela kudala uba yabona mina yabo ndifuna uba one day ndivele TV yabo. Yandiveza iboxing yabo. Ogqiba kwami ndathi yes sesikanjani abantu abathile ngadibana nabo yabo, ndiyabafuna ndeziyele kwaba bantu yabo, khona beza kum. And then trust me, once you meet me once, mina addictive fana nenyawuphi one wadibana nami soziphinda ndiyeke yabo. So Number 15 how addictive yani. Ubake wafumana ipiece yami kayi-1 ncama soziphinda ndiyeke. So ndinjalo yabo. And then again, I've met so many people about the entertainment industry. About gym yam late Excel again. Ikamaluba get Excel apokla gym get seconds. And then Excel also pindi be kamala colsan. Yabo. But because I did not want to make it Nomeva colsan, because I'm full numdo ba ninza abantu bangamthandi Nomeva. Sithi ba kuthiwa uyaba igym Nomeva le uthi uthini pa yabo ya Excel hlala njalo. Yeah, so Yeah. Dakhe ndadlula lo ngeke ngihlala wele cala. Ngiyadlula pha And then be ndoni enye kanene. No, not ungena but la area ibona. Okay from Area. Ndiyazi leyo. Ndiyazi. Awuthaka ndi1 boss. Chin.
Ndio wadithi ke bakla ndawo. Midrand. Kungase esa club uzibhayana ke iziclub ezinkulu yase Midrand eziya. Yabona. Then ipha D48. Why ke kukusapho. Tiko wami. Hayi. Ayibhayana. Ayibona ayiwesi ke leya ayibona leya. Kusebutchery ke pa kulenda ubukuyo. Ay recharge kusebutchery ke pa kulenda ubukuyo. Ezinthetha ngazo ziclub ezigrands asijampisa uba kukhona abantu base D48 nabase D48 ngabakhlina nyana noko bayapha yabo ba right nyana but ke yeah. So I was lucky to meet abantu bafana nokhona. I've trained abo AKA, I've trained abo Knack Music, I've trained about Peltusi, Boyti, Ayanda Tabete, yo, right, train wokubuno mhlaba naseJoburg, nabantu right, yes, especially abasizini ndibathanda, ndibabona ndibasabawela, yo, ezi crashes zenu. Yeah, ezi crashes zenu ndizibona face to face. Oh, Bridget, oh la Choco, phiwe umfazi kaZuma, hayi ngumfazi kaZuma ngoko. Oh, yayibona babahle kanjani. Ngoba wena. Uyabona bahle kanjani. I'm trained ke yabo bonke oBoyti yo ajintsho ngoPeltus khala no MT. Yayibo cinga ngayi. Okay. I'm trained. Mama na you know MT the crash. Awunayo. Utheni ucinga uphela. Yena yedwa. Utheni ungacinga abanye, utheni ucinga yena nje. Danayo mna bra. The thing is when I come out, I don't have that thing with try celebrate. Yeah, not even uhlala nabo. Like ever since growing up, man, I've never had land bandizothi ubani celebrate kwathini, because the moment you have that mentality, chances are xa udibana naye you'll be fanning than rather getting information kubo. You understand? Wah. Kwa msitela utanga lo Shakupa. Oh, yeah, the Yamas? actress. Look how I go backstage. Yo, She was also she's an actress and a dancer. Yo, lo sisilo nani Why go backstage? Ayazi ne backstage. Awutheni ndunga yini? Umthoka bengamazi yabo. Bola siserlo. Yeah, Dini Nondum. Hayi celebrity crush yami la siselwa. But ke sister umdala qhayo andakhula nimthanda yo. Yabo, say light. And ndamqalela naye. Atenkosi. No, yeah. Plans kaloku. Just asithi mfici ku plans zakhe. Plans zami bo. Firstly, because I already have started with the gym, so I want to be more into in the gym as a business. Okay. And then nezinye ke, but I'm gonna be into business. And then started commentary on SABC. You know I was gonna go. I was well before yes. November is one of the team at SABC. From now. Woi. From now. Yeah, yabo. Kaloku ndilapha nje zonke. Kaloku sokwenza announcement. Yeah. Aqhubebe intoni nje kale. But yabo, one of the most important thing that we are talking now. Time I am no late yabo. I have abantu abakudala be like my adopted family yabo enthathe dala yandenza yabo beyinona yabo. So ban sponsor bade bayeka
yabo ngihlala nabo ngiyinto ndenza everything yabo so baku promotion ngo and ile bikula kuyijira ground up ke yabo ngabantu bama baya ground up so the time we were planning basenze I farewell fight yabo apho ndizawulwa khona kokugqibela and then the as much as ingazafuna ukulwa yabo but for a ground up yabo it will be a good thing engayenzela bona yabo nam futhi yabo to ba diloko ogqibele apho ndandiqale khona eMonti but I have the idea ye fight yami endibawelayo and obviously it will need sponsors and people to yabo come in because ndifuna mapere mapere is strawweight nje phofu wayeka wakhe wala nge-lightweight eTanzania ndathi umapere kanjani no but andiyazi nzalo nabani andiyazi ndingalwa nabani but I'm planning yabo we are talking yabo we are talking about a fight to be a farewell fight and I would like to see it happening at Monti yabo getting everyone on board, sponsors, people to support my last fight because I'm not just a boxer, bruh. A brand. I've never been just a boxer. Without a title or anything, I'm a South African champion. Without a South African title, I'm a South African champion. That is more than so many South African champions because, bruh, I've lived boxing and I've done boxing and I've been in the development of the sport for a very long time. And I'm still going to be. So I'm not taking myself as just a boxer. And then I want to see farewell yami yenzeka I fight okay, I'm hanging my gloves in a nice way and Beku fighters is strong. Beku a nice performance. Let's say my city performer Labangu Big Zulu. Perform Big Zulu. Petrus Baba performer where DJ yeah. Okay, then yeah, DJ. Perform moment B. P. Bela baku podcast. No, ekonene. Kaloku azubhayiza kwi-boxing. Tofika bhayiza. Kaloku ngizombetha. So izabe yazi naye uperformela yabo uperformela kwi-farewell yami yabo man B but man B is doing good. Too much. Yeah, that's then I'm respecting her. And what can sponsor man B? You work on sponsor man B. One of the guys that supporting. Nathi sicela then uba partner and then the media partner. Yeah, obvious. And then so when the podcast na fighting ke ngalaminza bayenzeke farewell funeka kuze lezi zinto zakho zonke sizisapha orient yabo cause kwangoku nilwayo because funeka ndibethe round be1 phinde ndiyamndophendula pha yeah kodwa round phinde ndibuye ndigqibeze nenye round phinde yabo but yabo mzekela I'm picturing a fight where there is live performance by people about boxing like Big Zulu, Casper Joves, but those are big names, Casper likes boxing, bruh. Yeah, well, he's one of the people that introduced boxing to the people. To the people about South Africa bangazi boxing. If you know, if Casper did not do that fight was trending for like 2 to 3 weeks. Like a Casper no Nak. If abayenzanga la fight, many people were not going to see or understand boxing or even look at boxing. But he made boxing to be popular for at least he did. So he's one of the people that I always respect in the industry. Yeah, so if you can have Casper even coming Nak Music, obviously he's a champion, celebrity champion, Big Zulu. I bet you better no man B. Yabo. Befuna ngitayisi Kaloku ngakutayisa akekho famous Big Zulu no man B famous. So ngoku ifight ezawenza sense izabayeka man B no Big Zulu. Because in combination man B entertainment yabo yenza sense because sebehleli becomputer kakade kwizinto zomculo yabo utayise ninga kuyayazi boxing yabo akafani no man B wona la combination yenziwa ngayo
Uyayibo uyambo nami linguMNP benza ubaleka mina qala yayibo because aloku atayezi boxing itayezi kuyi boxing into yakhe so akwazi uzabeza mncela kakhulu yeah beza menzela umjojo Ngesinye kuthiwa iboxing ayidlalwa ngesinye uyayibo ngithi 2 days Utayiswa fakalo. but but another thing is that Nomeva is already gonna be doing promotion at some point. And yo ngambetha ukutayesi because about tayesi ngakutayesi uyayazi boxing yabo akulu ngaba lulu naye because at least you understand umuntu okunzima naye liganga because now vele bese sibhanqa because ubethwa na kanjani yabo utayesi yena hayi ngaba ifight ngalwa naye because at least you understand boxing akazusheka kakhulu akazuvela kabethe noba kanjani yabo tamo uMNP angakhaba nokukhaba libali kaloku mekupenda ngana license amnenza ulifight emanyana ndizulifight Exhibition, not an exhibition. so ndifuna ifighters ndifuna ifight mina ndifuna ifighters awu matchmaker yazi ndiba fight enjani fight kuthiwe le matchmaker ngu-beast yabo kuthiwe le yenziwe nguBravito ifunwe nguBravito le ifunwe nguBramawedi le ifunwe ngumese ngu-Alifuneke le ifunwe ngusikhulu lesitsumo le ifunwe nguJoy le animazi Joy noba uyayazi boxing Joy akayazi boxing ne kanjani uJoy into embethileyo kwiboxing nina niyayibona ibaleka yabo uJoy ndimchanileyo kwiboxing yazi bento uJoy zange waye eOrient okanye into xa ngadlali yena soze ubone noba kwenzeka ntoni because iboxing uya only xa kuyolwa wena awazi nomuntu ozemva kwakho oza kubetha ngenye imini awazi nomuntu owenza ntoni kwiboxing ubona lo ukulwisayo qha ngalamini ugqiba kwakho ubona ifence isibe yabo phelile akayazi ba kangalwi yena ngubani ovulile abantwana ibhodi aphakamisa ibhodi ngubani ohambisa isikokadi kubani yakuchana lawe yongayazi into yakho yenzayo because akho into ozophinda uyenze around iboxing xa so uyekile kulo yebo because ngoku umzekelo ngathi makenze into yebo yeah so yena into emthanileyo ba ube selfish uba acimba fana ba iboxer cha uzaba iboxer yena cha ayendena enye nenyaka ngini yabo emveni ngoku yaphela iboxing ngokufuneka ngoku yabo akakwazi ujimisa msho because bekujima yena cha yebo akakwazi uanalyze boxing because bengangazange ayibukela noyibukela boxing besazi ba uyalwa yena cha sana mbone fighting noJoy staw kwendaba khona ngaphandle buyolwa yebo yakuchana ke lawe umuntu enosifana naye ku-promotion noba nenza loo nto nguwe hawu ngenceba selingena ufuna ukungena ngamo yeah No. It's you can ask. You can go ahead and ask. what did you make of your retirement Crawford I was a boy but if you are boy it would not be because of financial issues whatsoever. He's made money, a lot of money, so just that I'm sure there is something. Remember after this WBC thing and everything yabo sometimes yabo you can just I'm retiring just because of looking at something and then after some time upinde ubuye yabo kungabi khona but nobu retirishile he retirishe number 1 pound per pound yabo that will be always his treasure so zilebaleke just like Mayweather. After Mayweather who else? It's gonna be Crawford yabo so it's a good thing. But then if it's coming back still it will be a good thing. Artist uyabulisa uthi ungundira from O6 section
boy wasekasi ke lo wasekasi ba umlungu wasekasi ndiyamazi uyandazi nabantu mazi njengokuthi siyazana Yeah. No, it's like 2 hours. that was gacaba you up No, but ngatifika up yeah, you know, bana bayachisa it's it's an ornament dope, you know, bro. to she's yeah. dope. Yeah. SABC. Yeah. Yeah. Lewe benza kuyo wena. Yeah, man. Hi, It's John. No, it but goes remember, back, you I know. did say to you, but I'm one of the luckiest boxers you can even experience in South Africa, bruh. Ageke umuntu ofana nami. But ke andithi ba mafam. Usetshe lokukhu kuthi gqi episode yami naye. Kuthi gqi episode yenu. Alondi You know it goes back to- alondi seyapho mos kamna ndiyayazi ba mina ndiyazazi mathini yabo umzekelo ngobe kufama ndiyagroova ngaphe kuphi kule ndawo usigroova kuzo but ndazama ndezobhoreka nani apha so yabo ndayazi ba le way izandinceda somewhere yebo Yazi le way ayithethayo lo make, you know. Awupanda, I've said it a couple of times, even to footballers. There's 2 or 3 footballers that I've worked with. Omnye is at SAPC. I don't want to mention it. He's at SAPC now. He used to hate being in front of a camera or being asked the questions in the interview. He hated it. But ngohlala I understand. He got an opportunity. He went to SAPC. Before I analyze the game, he would send me. He was Bayela Dumza, can you assist me up and up and up and up? Dimenzeli is dead. You won't get land over team. Because now he's starting to understand, but there's life after football. You understand? So Lendo Beskesa iteta even to the young men, so that you're a brand. Don't only focus on boxing. You never know what can happen. especially thina abantu besport Yeah, I understand. thina noba singayeka saphinde sisebenze Around, so 'cause you funeka need uyazi that uba kwenzeka thing. ntoni You must be aware of your umzekelo funeka uyazi uba ipromoter yenze kanjani funeka uyazi uba ivet yenziwa kanjani imanager uba abantu ababukela iboxing banjani Bana nifuna ube nemali kakhulu because iyo ndingathikeza hayi bra No. With certain stone though, episode is 4 zakhe. Soza zilibala. Ndo. Na 7 kaloku ingxaki nifumene ndingekabi namali uba beninemali bengasozifumana kwazibekwa yayibo bra uba ndinganemali ndizakugeza mna ndifuna ukuqala ndizoba nemali nje kaloku imagine ndinemali ogqiba ndingagezi ndizawuthini yantoni No, man. awukwazi uba uthi kubona umaniseke uba that's why kuthiwa uthixo akasosibhanqa katshanisa soza kundinika imali ebona uba lo akhona ndizayenza yona le mali le yabo inika xa yazi uba le izababonisa le akunika imali akunika athi babonisa jo uyabona ngobantu abanemali yabona mos ngangathi bala abantu abanemali zakuqale babone kanti Ubiza umuntu nemali. Oniyamazi kodwa khona into ombone ngayo akakunikanga pokotho akakunikanga bank balance Ngambona ngoba no 40 BNB yakhe. tsoke imali le wathi wathatha imali wenza iBNB yenze uyibone wena ngalo awuzuyibona ibalance lo wawuye ejimini yakhe hake ngo so azawubona imali Awukhuphi 100 noma singafuna. Ngicela imali yami kodwa. Utya cha. Ndiyeke umnanda. Lukuthengwa apho ukutya bangasemnyango pha uyajima uyatshapha and yabo yazi ezinye izinto ezibangela yabo ezinye izinto sometimes yabo for example yabo mna pha ndiyajima apha uyajika ndikujiya inyama entloko pha
i-traditional food kanye utyama pork trotters inyama enhloko imleqwa induku zangatyebi ke ngoku yabo but ndiyajima nditye obvious bebingene ekhona enye indawo ese-Midrand kata Ace kuthiwa kuseziko ndiyayazi ziko ayomntu walapha eMonti hayi ngwalapha eMonti wayichef kaMandela ndiyayazi ziko strictly Xhosa food ndiyayazi ke nda no the guy used to be yakhe so wazivulela indawo yakhe isithiwa kuseziko kanti lekela futhi ntsika lekela ndalo brand lapha ke nyimele sithi ba i-exact kuba ingafumani 5 million la akuthiwa ngesamali athi la kanovuma ndingavuma kuthiwa ubuza ni uba wathi akavuma yona ndithi unovuma kuthiwa uba uzafumana i-5 million nawe uyayifumana hayi akanikwe phumulani wakhe makanikwe chizo tete ya wahlukana naye kuzuchatha Fandini angayinikwa nami ndiyinikwe kodwa ndiyomncedisa nakule yakhe sibuyelane futhi aqoba kwami ndiqale akatsho lobunayo aso ndibazamcela loba ndifumene masinjani unaye yena kalo ndimo andindimo yaziyo uba ndifumene uzayinikwa naye then akayazi yena uba uyinikiwe ndizayinikwa ndiyangindimo mazinto ucela ipila back Ebonini imali esithatha ngayo. They love back. Usiseko deyise phanda uthi yo iboxa ngendawo zokutya. Abantu ngiyayithanda yo aloko ingxaki wayo yabo thina lokho into yokutya uyakwazi unqaba. Manje kubutsha kancane. Butsha kancane. Ulambe uyatya uyabona ngo? Uyabona nguyatya ngo. Hayi camp. Yo imagine emTanzania ngathi evuka phakalo ngomqamo mama bo akaye alale pha kude avuke fresh ayo ngaba satye yemanager kanye yepromo bandiyabo inika ngubani kanye yako wabo kanye yakhe abongo kaloku ufuneka recoveration nithi behlise weight neka recoveration ukatye ungini umuntu umsebenzi wakhe ngokutya lala atya phumla lala aye toilet ndibonile phakavidiyo ngqona ngombono wenye indoda urajwa nini namhlanje nanso qani yazi xa urajwa iba ngathi ugqiba kwenza sex vele uthi net igazi umzimba velaye nanso qha ingxaki vele ungabuyi ke ngokuba active xa urapha just before the fight mna ndiyayoyika ingathi ungarapha just maybe a week before. Nokunqongo before fight. Nokunqongo. Uzobetha abuze eAmerica wazibani pha? So uthi bazange ufake isignature yethu kwala Ngoba endihlala pha. Kwana nje. Hayi, ndike ndahlala eAmerica lo. Spanish, man, Spanish, yo. Bola Español. Mexican, yeah. Spanish. Bayathanda abantu bamnyama. Udini? Uzo ya? Emzansi ayikho into yogqitha eMzansi noba ungayazi. For example abantu baseAmerica bahlala lapha. Ayikho into yodlula eMzansi. Yabo eMzansi uyabona kwehla eAmerica ngapheli vele ngabonanga nomuntu onembuni bazilenda bodwa. Yabo hayi thina ke sidila apha ke zikhona ke apha. Yabo thina sithanda iphalphele yabo ngathi yeah uthi gqiba ufika zizithro zodwa ke ifika so hayi but bakhulu bani baphayayo bakhulu kakhulu jo yes khona zingangeniyo nyanje sikhona ngeni nasemotweni jo ikhona umzekelo nakhe ndikhe kwenye Las Vegas downtown yabopha
ukwi-hotel phaa uba ukhe wangena waweya 230 which are free sekuthiwa umoshakala once umoshakele ungena ukhwela isikali uba wathi 230 kgs hayi which are free unikwa yonke into efunayo bakubulala mpela so kuhleli ukumoshakele mos so abantu bapha bakhulu nyani bra bakhulu nyani umaniseke kuba umuntu unesandla esingaka bangaqhaba ngempama emotweni akangeni emoto enzelwe ephofa imoto ezaphansi nkulu kwazona usheki ekhona umuntu wakhe wathi bana ufuna usazi isandla sikasheki ananoba iya efestireni kuyini ubeka ingalo yakho ngapha ngapha isandla sakhe ayo azikhona izandla zikhona nyani shibe singakaya manje kubambe ifoni vele iphele ingabonakala ihle lapha bengathi kubambe ile keyboard but abantu bahleli ku-wheelchair kalo abakwanohamba baba esigulela umzekelo that's the nice part about podcasting. No man, just my parting words to you Otiami. For someone I'm ukubukele udlala usaqala uthini. Ningasithanda nosithanda. It's been an honor. You know, it's been an honor. This is an honor, bro. It is an honor, bro. Kodwa ufuna sibethe. Now, bro, yabo. Siqokole sithethe, you know, also usiphathele indaba zakho but what you're planning to do with life yakho after football. And I just hope everything that you pray and wish for will come through. Nati will be there After football. boxing. Boxing. Yeah, so we'll be there. Nati as in a full podcast and Mazlu Windows nami vile kodwa football khan ngonda yazi we'll be there you know Nati to lend the support like I said earlier on with Best Kali show you're no longer a friend of the show you part and parcel yeah le material the owner siyabulela thina Mr Nomeva ngeni make sure that sibengicela xa sikho ulahlelela gwiju pha igqibeleni xa seseyiphuma ta ulahlelela za high noba zi highlights ze fights zakhe pha uyabo Mlandanda i-honest. yeah mla ngoma lo cula ndimi Ukusala bayi-upload ku streaming platforms the owner of the song i-copyright zikulela the handler anditsho nje mni eclipse nje uthi kwadla just utsho mos but ke nawe wena ngumuntu ozawuyazi kakhulu hayi izinto zakho asingendawo thina bro aswabe ngesonto ndikubona benemali because andizokwazi ukuphendula yonke le mthethayo onemali yonke into yenzeka yazi kanemali awuna copyright ezikublockaya unenix ngenza noba yintoni kuthiwa okay so thank you yeah I see Ivala. It's been a great episode. Last episode, 2025. Happy New Year, Merry Christmas. Masibona nini ku 2026. The Neful Podcast. Sapuma. We out. Uthini? Utyiga kaloku ufuna uza ku podcast. No, it's gonna come next year. Siqala unyaka ngayi. Alright. Next year. Inyani ndiyayithanda pha ku yazi bencimba kuzaba nzima usixelele ba yho la ntaka inibethe ndawo qonda hayi Ukwathi izinto embethe mos